Rahvaloenduse tulemustest selgus, et Eestis on perede arv 5% võrra väiksem kui aastal 2011. Perede keskmine suurus on aga kasvanud. Ligi 342 000 perest üle 113 000 elab Tallinnas. 49% kõikidest peredest on kaheliikmelised. Alaealisi lapsi kasvab Eesti peredes üle 154 000, Tallinnas üle 52 000. Lapsi on ka natukene rohkem ja kui me vaatame seda, et millistes peredes need lapsed siis sünnivad, et siis nad sünnivadki nii-öelda kolmandaid lapsi sünnib rohkem. Et samas esimesi lapsi nii-öelda lükatakse edasi või siis saadakse vähem. Keskmises Eesti peres elab 2,94 ja Tallinna omas 2,84 inimest. Perekondadest 27% moodustavad vabaabielus elavate paaride perekonnad. Üksikvanematega perekondi on kokku 18%. Kõige enam ehk 55% perekondadest moodustavad abielus paarid. Tallinnas on neid üle 61 000. Võrreldes eelmise aasta sama perioodiga on tänavu Tallinnas sõlmitud juba 270 abielu enam. Teatavasti korona siiski mõjutas ka abiellumiste arvu, kuid täna me oleme nüüd jõudnud juba 2019. Aasta tasemele ja natuke ettegi. Meil sõlmiti sel aastal on sõlmitud 1799 abielu, siis lahutusi on vormistatud 650. Suurperesid on Tallinnas vähem, rohkem on aga igasuguseid mitte pereleibkondi, mille moodustavad näiteks tudengina üheskoos korterit jagavad inimesed. Me saamegi üldse järelduse teha, et Tallinnas elabki selliseid teissuguseid leibkonnatüüpe, mitte perelisi nii-öelda, siis palju rohkem kui mujal. Et leibkond on siis jah see, kui sinna kuulub lisaks emale, isale, lastele näiteks onu, tädi või ema nii-öelda ühe kaasa siis nii-öelda vane või teisiti, et näiteks ka sõbrad, kui elavad koos. Eesti inimestest 16% elavad üksi, mis on 3% väiksem osakaal võrreldes 2011. Aasta loendusega. Tallinnas elab 65 777 üksikut inimest. Politsei ootab liiklejatelt infot kohtadest, kus autojuhid pidevalt kiirust ületavad. Veebilehel liiklustalgud.ee. Selle info alusel mõõdab politsei 22. septembril kiirustalgutel kiirust. Selle talgute mõte on teha kambakesi koos lühikese aja jooksul palju asju ja see kamp ei seisne siis mitte ainult politseis, vaid see seisneb ka kogukonnas, et meil siis ongi esmaspäevast avatud kuni selle nädala reedeni, 9. septembrini, siis veebirakendus, mis on leitav liiklustalgud.ee lehekülje pealt ja kus inimesed saavad siis märkida sinna kaardirakendusele need kohad, kus kiirusületamine on probleemiks. Mis kohti siis tallinlased välja pakkusid? Kus ületatakse kõige rohkem kiirust? Peab ütlema, et küllaltki korrektselt sõidetakse. Nii palju, kui mina olen sattunud, mul on load 78. aastast. Ja pidevalt Tallinnas siin sõitnud. Ja ma, on niisuguseid, kes ei viitsi suunda näidata. Ja annab muidugi kaasi ja teistele mõtlemata. Minu meelest on kõige rohkem ülemiste juures. Kanalis võib-olla, Lasnamäel. Juba praegu on kaart üsna kirju. Tallinna kohta on näiteks teada antud 880 kohast, kus kiirus ületamist märgatud on. Tartu kohta on kaardil 293, Pärnu kohta on kirjas 129 märget. Seal on ikkagi päris palju, et see number läheneb ligi 2000-le, et aktiivsus on olnud ikkagi suur ja selle üle meil on ikkagi väga hea meel, et inimesed kasutavad seda võimalust, sest see on väga hea võimalus ikkagi rääkida kaasa liiklusohutuses ja läbi sellise liiklustalgute me saame ikkagi iga kord siis neid kohti, millest me ei olnud teadlikud, kus on kiirusületamine probleemiks ja nendesse kohtadesse me tuleme siis ikka ja jälle ja need jäävad nii-öelda meie siis tööpiirkonda sisse. Ka tulevikus. Lugupeetud Tallinna liiklejad, andke siis teada, kus on linnas need piirkonnad, kus kõige rohkem kiirust ületatakse. Aega on veel kuni reedeni, 9. septembrini. Enne pandeemiat käis Tallinna vanalinnas hinnanguliselt kuni 3,6 miljonit väliskülastajat aastas. Aastatel 2020 kuni 2021 toimus suur langus. Nüüd on turistid tagasi, kuid siiski on neid umbes 30-40% vähem võrreldes pandeemia eelse ajaga. Kuhu on vanalinnast kadunud aga kohalik inimene ja kuidas ta siia tagasi tuua? Igapäevaselt otsib sellele küsimusele vastuseid UNESCO vanalinna nõukogu. Ja teine suur samm on vanalinna arengkava.
Seda on aasta alguses tehtud. Aasta lõpus peaks see jõudma avalikule väljapanekule ja avalikule arutelule. Täna veel väga erinevates valdkondades töögrupid töötavad välja erinevaid lahendusi. Inimesed, ka siis turistid tahavad tulla sinna, kus on kohalikud inimesed. Selleks võivad olla näiteks loovisikud, kunstnikud, muusikud, kellel on siin kas stuudiod ja prooviruumid. Näiteks me näeme siin lillepoode, aga võiks ju olla veel rohkem näiteks raamatupoode või muid selliseid asutusi. Linna eesmärk on suunata vanalinna arengut nii, et see muutuks jälle osaks aktiivsest linnasüdamest. Tuua sinna tagasi igapäevast elu ja taristut. Pühavaimu kiriku ees on täpselt selline väike kolmnurkne platsikene, mille servas on terassid, mis on inimtühjad, kohvikute terassid. Et selle asemel võiks selle platsil olla üks purskaev ja selle ümber istumised. Ma arvan, et see purskaev tooks inimesed ka nendesse kohvikutesse. Väga tore oleks, kui siin oleks rohkem tasuta üritusi. Et kõige tasuta üritused toovad rahvast nagu juurde. Loodame, et meil õnnestub või turundustööd nii palju teha ja kõik võimalikel organisatsioonidel, et seda tuua siia, et konverents, üritusi. Elu Tallinna vanalinnas ei ole enam see, mis ta oli 3 aastat tagasi. Väga sageli vaatavad meile vastu inimtühjad tänavad ja nukrameelsed paarid. Tundub, et elu oleks just kui kolinud Põhja-Tallinnasse. Ainult turistidele keskendunud vanalinn ei ole pikas plaanis õige. Ja me peame sellele vastu saama. Me peame kohaliku elu rohkem vanalinna tagasi tooma. Siin on lahendusi ja küsimusi, mida me lahendame igapäevaselt. Ja siin on küsimusi, millel tuleb tõesti nagu süsteemselt mõelda palju pikemas ajaperspektiivis. Hetkel otsitakse lahendusi, kuidas arendada ja hallata vanalinna nii, et see oleks mitmekesine ja toimiv elukeskkond. Meremuuseum pakub nüüdsest liitreaalsuse lahendust, mis aitab laevamaketid elama panna. Selleks tuleb lihtsalt võtta siit see tahvelarvuti, skännida sisse lähima laeva kood ja seejärel näeme juba näiteks siit, mis juhtus laevaga Estonia. Uue põlvkonna digilahendus valmis koostöös Ericsson Eesti kontserniga, kelle roll oli platvormi loomine. Kui virtuaalreaalsus ümbritseb vaataja täielikult digitaalse maailmaga, siis augmenteeritud reaalsus ehk liitreaalsus lubab digitaalset sisu vaadata nii, et see on kuvatud päris maailma peale. Liitreaalsus on siis meie ümbritsev maailm, mis on täiendatud siis infoga, mida seal hetkel ei ole ja mida me võime hetkel vajada. Näiteks toon näite meie tootearendusprotsessist, kus inimesel on väga palju numbreid, mida ta peab jälgima ja kontrollides tehnoloogia tootmist, siis talle kuvatakse need õiged väärtused kohe otse siis seadmele. Esialgu annab liitreaalsuse lahendus ülevaadet Eesti ajaloos märgilist rolli mänginud laevade käekäigust, mille mudeleid näeb suurtükitorni ekspositsioonis. Lahendus annab hoopis teistmoodi võimaluse külastajatele laevade lugusid edasi jutustada. Üks lemmikumaid on kindlasti reisilaeva Vironia lugu, aga see on ka lemmik võib-olla sellepärast, et selle jutustamise viis on meil väga siuke pompöösne ja kõige uhkemad lahendusena tehtud. Seal on ikka plahvatusi ja lendavaid lennukeid ja kõik muud sellist. Samas ka purjelaev Tormilind, ka pildigaleri on ka jällegist väga siukse ajaloohuvilisele väga põnev ja huvitav ka seda vaadata. Eesti Meremuuseum on külastajatele avatud iga päev kella 10-7. Mis kevadel sai mulda pandud, on nüüd valmis saanud. Kogukonnaaedades Tallinnas korjatakse saaki ja tehakse sügistöid. Mustamäe kogukonnaaed tundub vähemalt pealtnäha vägagi lopsakas. Me pingutasime, et kõik oleks lopsakas ja me saaksime oma kõrvitseid kätte, aga see aasta on kuigi niisugune vilets, sest paljud need tsukiinid nad mädenevad. Kuidas siis kurgisaak on seekord? Teate, 3 väikest kurgitaime on mulle annud umbes 50 väikest kurki. Vot selliseid pisikesi ma korjangi nii väikselt nad ära, sest võib-olla mõni ei kasvagi suuremaks. Vanalinna kogukonnaaias ollakse ka keskendunud ravimtaimede kasvatamisele keskaegse pühaku Hildegardi õpetuste järgi. Siin on, ma arvan, et seller, siis on rosmariin, peterselit, siin oli ka seda tüümiani,
siin näiteks et nüüd täna ma hakkan tegema krevette ja mul on just vaja murulauku ja ma kavatsen kogu selle murulaugu sealt ära võtta. Mm-hmm. Ja no muidugi on siin ka mõned tomatid, mis siis võib-olla siis järgmine aasta saavad valmis. Fenkol on ära õitsenud juba, aga ta on siin. Nii, apteegitill kasutatakse kõhuvalu ja iivelduse vastu, artriidi, vähktõve, imikute kaasivalude, kõhukinnisuse, mürgistuse, kõhulahtisuse ja nii edasi. Ehk siis igasuguste kõhu hädade puhul kasutatakse. Eesti kaasaegse kunstimuuseumi kogukonnaaias kasvas aga sel suvel viljapõld. Prantsuse kunstniku Giselle Cononi projekt Vastuvilja toob põllumajanduse linnakeskkonda ning näitab sellega teravilja tootmise võlusid ja valusid. Actually we created everything from scratch. So we had some sponsor to have the soil and different quality of soil. So we brought 35 tons of soil. And then we created this mini field. Villast on aga plaan valmis küpsetada ka leib väliköögis, mis Eesti kaasaegse kunstimuuseumi õuealale kerkimas on.